Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA San Andreas. Wir sind hier vor unserer Tankstelle, wir haben in der letzten Folge noch Missionen vom Zero gemacht und jetzt gehen wir mal wieder zum Jeezy runter und machen dort noch weiter bei seinen Missionen, weil er ist einer, der uns noch recht gut bezahlt. Und auch, was wir jetzt brauchen, ist eigentlich auch wieder mal ein bisschen mehr Geld. Wir haben zwar 20'000 Dollar, aber wir haben ja recht viel Geld müssen ausgeben, weil wir im Zero seinen Saftladen müssen kaufen. Darum fährt es jetzt mal runter zum Jeezy oder Easy oder wie heisst. Ich glaube, es Jeezy sagt man, ist sein Name. Und dann schauen wir mal, was dort für eine Mission kommt. Ich habe einen Verdacht, welche das kommt, aber ich bin mir nicht zu 100% sicher, darum sage ich jetzt mal nichts. Wir sehen uns, glaube, wenn wir da unten sind. Now just listen to me, okay? Now it's very important that you listen to me. I ain't no retard, amigo. What you think? What you and Mike think? I'm just a pretty face to y'all? Is that y'all game? Now this here is the dumb muscle that I was talking about. Carl T-Bone, and in reverse. Sup? Órale ese. Don't mind him, we go way back. Hey, Holmes, don't be such a beachy liability. Liability? Liability for what? Now there's three of us and I'm getting 20%. What type of math is that? That's fool's math, player. You and Mike. I sell my soul to you guys. And that's what it's gonna come down to, huh? Screwing me out of my 13%? You knew the deal. You agreed. Besides, we could have said 5%. And what would you... And what? Cat got your tongue? You as bad at talking as you is at mathematics? Hey, you wanna make this shit personal, ese? Hello? Yeah. What? Man, damn. Hey, man, I gotta bounce. Oh, no, you don't. I invented that trick, baby. Carl, come with me. We gonna have to bust us a couple of melons up in here. What do you mean the shipments have been ambushed? We can't just go out there, T-Bone. It could be a DEA trap. So, okay, die Zwischensequenz hat mir jetzt gerade irgendwie gar nicht gesagt. Aber es ist, glaube ich, schon die, die ich vermute, wo wir jetzt müssen, da kann ich sagen, den hure FIB-Typ befreien auf dem Airfield. Beziehungsweise, nicht Airfield, wie heisst es, auf dem Flughafen. Das ist nicht die. Ich weiss es jetzt gerade wirklich nicht mehr. Wir fahren jetzt einfach mal zu dem Punkt her. Und dann sehen wir es ja dann schon, wo es uns her verschlägt. Ich würde mal sagen, wir sehen uns, wenn wir dort sind. Ah, nein, das ist die Mission. Ah, ich weiss, welche, wo wir mit dem Päckchen klauen. Ja. Ja, ich weiss, welche das ist. Das ist eigentlich noch eine witzige Mission und eigentlich auch noch relativ easy, sag ich mal. Aber ja. Ich komme meine Töpfkünste. Sagen wir mal nur so viel. Ah, es ist schon gegangen. Gut, die zwei haben wir. Gut, das nächste haben wir. So, und das letzte haben wir auch schon. Das ist jetzt sehr schnell gegangen. Perfekt. Wow! Kann man nicht umkehren da? Wow, die werden verschiessen. Oh! So, Munition noch können sammeln, ist auch gut. Au! Ah, der hat mir voll in den Kopf geschossen, ja, recht viel Leben verloren. So, wir müssen jetzt... Alter! Der Fahrer ist einfach nicht mein Ding in diesem Game. Und jetzt hier runter. Wird auch Zeit, dass wir die TÜV-Prüfung dann machen, sobald wir in Las Venturas sind. Sind ja auch nicht mehr so allzu weit weg. So, da haben wir das Zeug abgeliefert. Und sollte da eigentlich jetzt auch noch einen schönen Batzen kassieren. Ja, 5000 Dollar, voll easy. Und ja, dann machen wir gerade die nächste Mission. Mike Toreno, ja, jetzt kommt da, wo ich gemeint habe. T-Bone, pump your brakes, baby. Take a chill pill. And just lay back and let the red mist fall, brother. Hey, Holmes, open your eyes, dog. Can't you see we're getting messed with here, Holmes? Hey, partner. T-Bone, look. It's Carl. Now, he's a real hero out there. Shit. See? We still good. What are you vato stupid? Someone's onto us. We need to go back and rethink. I think they was just trying their luck. Mike, Mike, I've been trying to contact you. What? Oh man, where are you? Okay, just keep talking. Hey Holmes, Mike's in trouble. Let's bounce. What trouble? Who was Mike? Man, they taking the yay shipment and the van, and Mike's still in the back. Well, what we gonna do? How the fuck we gonna know where He's he got is? his phone. He's gonna talk to us till his battery runs out. Come on, we gotta bounce. All right, let's jet. Gotta make this quick. Wie kann der Handy-Akku runterfallen, weil die Handys dazu mal haben einen Akku gehabt, der etwa 500 Tage gehabt hat. Mike can hear gulls. Das ist eigentlich im Jahr geladen. Seagulls? Shit, that could be anywhere in this town. He can hear heavy machinery. Seagulls and heavy machinery? What is that, a building site or landfill or something? There's a building site in Doherty. Wir müssen zum Airfield. Aber ich weiss aber nicht, ob wir da mit alles 1:1 nachfahren. Keine Ahnung, ja, wir fahren jetzt mal. Ja, wir fahren jetzt mal halt einfach der Spur entlang. Just hang in there, Mike. So, ja, ich würde mal sagen, wir tun mal gescheit die Fahrt dort her überspringen. Weil das ist jetzt eh noch so ein Hin und Her in der ganzen Stadt. Rapido. Rapido! So, also wir haben jetzt schon die anderen zwei Punkte abgefahren. Das war logischerweise nicht gewesen, weil es ist ja von Anfang an da, also ich weiss es halt einfach beim Airfield. Mike can hear aircraft taking off and landing. Und jetzt müssen wir dort herfetzen und müssen den Mike Toreno Hey, don't worry, Mike, we're befreien. nearly there. Mike's cell phone battery's running low. Ja, wir sind schon da. Wow. There's the gate. And some dead security guards. Hey, this is the place. Keep your eyes peeled for that van. Okay, the tag should work now, Holmes. Tag? What the hell is a tag? After that last bit of trouble, Mike hid the transponder in the white. We was gonna follow it Also till wir the müssen gang, suchen, wo soll jetzt das Auto rumliegen. Oder rumliegen, rumstehen. use it to find the Vorne. van and rescue Mike. Oh, how it work? Shit, there they are. Shit, there they are. Wieso sagt es einfach zweimal? Ah, lol, er sagt es einfach zweimal. T-Pony. Was? Wieso ist er gestorben? Ah, weil ich geschossen habe, oder was? Oh, come on, ey. Oh Mann, ey. Ja gut, dann würde ich mal sagen, ist das ein Epic Fail gewesen. Ja, dann würde ich mal behaupten, ich tue die Folge hier beenden und dann machen wir in der nächsten Folge weiter, weil sonst zieht sich wieder verdammt in die Länge. Das sind jetzt halt einfach 3 GTA-Folgen relativ kurz gewesen, aber ja, ist ja auch nicht so tragisch. Ich meine, wir sind ja schon recht weit und viel fehlt uns ja auch nicht mehr in dem Game, bin ich ganz ehrlich. Aber krass. Okay, ich darf also gar nicht schiessen, außer die schiessen nur links aus, aber rechts darf ich nicht, weil sonst springe ich noch um. Ah, das war ein bisschen kacke jetzt gewesen, aber egal. Kann passieren. Haben wir wieder etwas gelernt. Ich fahre jetzt noch zu der Tankstelle und dann tun wir dort die Folge dann beenden. Dann machen wir dann das nächste Mal die Mission nochmal. Dann lernen wir dann den Toreno kennen. Da werden wir später auch noch ein bisschen zu tun haben mit dem. Ganz, ganz sympathischer Kaib. Ups. So, da la. Schön hierher parkieren. So, perfekt. Sehr schön. Dann noch speichern. Speichern. So, yes. Ade, merci. So, gut, also dann wäre es das gewesen mit dieser Folge von GTA San Andreas. Wenn es euch gefällt, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen oder auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Oder wenn ihr würdet das Video teilen natürlich. Und sonst sehen wir uns einfach immer einen anderen Teil wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!